Ekj ran! Lot ons toop ranen un Gott kjanen lieren. Welkom, mien leewa Frint. Welkom to dit Program Ekj ran. Dankscheen, daut du vondoag enjeschalt hast un hia met ons doabie best. Mien Nomen es Eduard Giesbrecht un ekj sie sea froo, daut vondoag Nettie kaun hia met ons sennen. Wie sent Nettie Panna, nu best du aul met een Schmett befriet. Daut väaje Program wia met dien Maun, Peter, nich soo? Jo. Soo, nu woa wie vondoag diene Jeschicht hieren. Wua best du oppjewossen, Nettie? Jo, ekj sie en Kolonie Waldheim oppjewossen, bat 19 Joa. Un dan kjeem ekj doa no Oabeitsstäd, kjeem ekj hia no Villa Nueva. Un wua ekj dan hia noch opp dit Enj aulawäajen sie. Un soo wia daut dan, wua ekj dan ut de Kolonie rutkaum. Okay. Soo, waut aus Kjint, waut hast du soo erläft? Jo, ekj sie uk schwoare Tieden derchjegonen. Ekj wia 9 Joa, aus miene Elren mol utjeschloten worden, derch väle Sachen, waut en de Kolonie aunjinjen. Un wua wie dan aus mearere Famieljes utjeschloten worden. Un wua wie sent doa väl schwoare Tieden derchjegonen. Un daut nich emma leicht wia, wua daut foaken miene Elren soo nich wisten, waut see aunfangen sullen, ooda wua see han sullen. Oba see wonen doa noch un see sent mootich, see schaufen wieda. Un soo, dan, ekj sie miene Schooltiet doa uk gaunz derchjegonen, von meist 7 Joa bat 14, ooda uk meist 14 Joa. Un dan, wan ekj 11 Joa wia, dan haud wie en de School eene Jeschicht von daut Himmelrikj, wua daut mol soo weinich wudden en daut Himmelrikj sennen, waut Jesus säd. Un dan hab ekj mie soo väl Froagen jemoakt äwa waut de Liera säd, daut doa wudden mol weinich em Himmelrikj sennen, veleicht soo aus een Krauns, wua, soo aus wan wie Tee drinkjen wullen. Un ekj wull oba eena von dee dan sennen, un daut wia mie soo schwoa, daut fruach mie, woo daut jinkj, wan see wieren dise soo väl Menschen opp de Welt. Woo von de Millionen Menschen du opp eemol kaust en een Krauns nenkomen. Jo, wan see, eena kaun sikj daut bloos väastalen, een kjliena Krauns von Tee, un daut ekj doa nu noch mank kjeem, wan see wieren dise soo väl Menschen. Un daut haft mie soo väl Froagen jemoakt. Soo, Nettie, met dise Jedanken opptowaussen, daut doa mol woaren werkjlich mol jetalde Menschen sennen em Himmel, mol soo sea weinich. Daut mott een bät Angst moaken, nich soo? Daut mott jäajen aun sennen. Soo, waut erläfst du noch mea? Du vetalst mie, daut du aus Jugendmäakje hast du waut erläft. Un jo, un dan lota, ekj jinkj dan met daut aula derch un wist foaken nich, woo daut noch mol wudd sennen, daut wie, ekj docht, bloos wie musten jescheit sennen, un met daut wudd ekj em Himmelrikj nenkomen, un soo lieed eena daut. Un dan lota, ekj haud daut aul vejäten, woo oolt ekj wia, wan miene Prima mol met een beesen Fient besäten wia, un derch de Kjoakj derchjinkj. Un ekj wia doa dan nich, wan miene Elren utjeschloten wieren, un wie fuaren dan nich mea no de Kjoakj, jo, wie hauden dan nich de Frieheit. Un dan, Wua wie aula sikj jegrult hauden. Jo, doa haud kjeena sikj jewoagt no äa to gonen. Un daut vetalden bloos miene Frind, waut see beläft hauden, waut noch en de Kjoakj wieren. Un dan muak ekj mie daut soo schwoa, mie deed daut leet aun miene Prima, daut see must een schwoaret Läwen haben. Un dan deed mie daut, de Heilje Jeist haft mie aunjerät, daut weet ekj, nu wan ekj trigjdenkj. Un soo, un dan wort daut dan, daut ekj daut 17 Joa, un dan daut ekj, wua ekj dan aunfunk en de Jugend to sennen. Eejentlich doa, von doa haud ekj daut von 16 Joa. Oba wan wie doa soo weinich wieren, von de, dan must ekj eefach lieren bat 17, bat ekj mea Frind haud. Soo, dan jinkst du eefach met soone, waut dan uk veleicht utjeschloten wieren, nu, jo, daut dan. Aha. Ekj wia dan, daut wie aus Primos wia wie dan toop. Okay. Un Waut passieed dan en dise Grupp Frind, ooda woo neem sikj daut doa aun? Jo, ekj wia dan noch mol de ieeschte Sindach, waut ekj eejentlich, waut daut Tol, waut ekj en de Jugend wia. Dan wia ekj bie met miene Frind toop. Un doa lieed ekj noch eenen aundren Frint kjanen. Ekj kjand am bloos von seenen. Un hee wia sea nieschierich, woo ons Läwen wia un soo. Un ekj wia dan noch nich bekjieet. Soo, wia dit de Frint Albert, waut du kjanen lieed? Jo, daut wia Albert Friesen. Okay, jo, dän Albert Friesen es leida noch nich hia en dit Program jewast, ekj ran, oba dee woat noch hieren, oba na jo. Ekj hop, daut es een sea mootja. Jo, sea mootja Evangelist. Daut es eene sea goode Jeschicht, oba vetal von disen Albert, waut passieed? Jo, un hee wia soo sea nieschierich un oppjebrocht, wiels hee jleicht daut soo, niee Frind kjanen to lieren. Hee wull daut han, daut Menschen sullen Jesus kjanen. Un hee wort daut uk en, daut wie nich Jesus kjanen deeden, wie nich mol wisten, daut wie ons musten bekjieren. Un dan deed wie, vetalden wie daut soo. Un dan fua hee oba wajch, ver wie von de Städ wajch jinjen. Un dan, wiels ekj un miene Sesta dan nich wullen trigjgonen, daut daut Tiet wia soo toom trigjgonen, dan deed wie, jinj wie, na, em Haustich wia hee doa dan opp de Wajch un haud, jo, hee lieed doa no ons un dan wull hee noch mea weeten. Un dan vetald wie doa noch eemol Dietsch, oba de Tiet rand bloos auf, daut wie wullen nich too lot trigj sennen. Un dan wank wie dan trigj, oba wie beräden daut doa dan, daut wie ons dän näakjsten Sindach soo aus irjentwua opp de Gauss wudden trafen. Un dan dee Wäakj, daut von dän ieeschten Sindach bat dän näakjsten Sindach, dan doa bekjieed ekj miene Sesta dan. Wow. Oba wie wieren daut fa ons fa auleen, wua ekj Jesus dan aunneem. Ekj kaun nu nich sajen, daut ekj dan haud waut Besondret jefeelt. Ekj bäd bloos eefach, ekj wull, ekj wia en de Enj, ekj wull daut, waut Albert mie vetalt haud, ooda ons vetalt haud, waut wie bruckten. Un dan neem ekj Jesus aun un soo dan wieda. Soo, un waut funk jie dan aun, junt regelmässig met dise Frind to trafen un veleicht, jo, soo aus eene Bibelstund hauden ooda soo? Daut wie hauden dan nich eene Bibelstund, wiels wie hauden to dee Tiet noch nich de Phones. Un dan hauden wie nich Bibelstund, wiels wie wieren em Diestren toop, wiels wie wullen nich han, daut aundre Menschen daut sullen enmoakjen, wiels met dee Frind, waut wie toop wieren, dee hauden nich de Frieheit, met ons toop to sennen von äare Elren. Un soo, dan wia wie bloos emma plietsch toop, wie haben väl vetalt, Albert wia sea wiet en Bibel, hee kjand Bibel sea wiet utwendich un dan waut wie en de Wäakj jeläst hauden, soo, unjahoolt wie ons un wie haben väl toop jebät. Wow. Un wua wie dan uk sea väl schwoare Tieden sent derchjegonen derch ons Gloowen. Wiels daut wie Jesus hauden aunjenomen un de Menschen wullen daut proowen soo to moaken, daut wie wudden opphieren, wiels daut wie bloos aus Jugendliche sent Gloowen hauden, daut wia nich dietlich. Un dan wort daut bekaunt jemoakt, daut doa sull de näakjste Sindach no Kjoakj sennen fa de Mana, daut see wullen rutschlussen, waut see kunnen met de Jugend doonen, daut see wullen nich han, daut dee sullen soon Gloowen han. Wua daut, wie bäden eefach, daut Gott sull ons wiesen, aus wie woare Christen wieren, wiels daut wull wie kloa han, wiels wan wie nich wieren, dan wull wie eefach soo aus see wullen. Un see kunnen nich rutschlussen, see streeden sikj bloos unja sikj, see aus Mana en de Kjoakj. Un kunnen nich rutschlussen. Un dan kjeem daut dan, daut em Dezemba, daut wia dan een kjlien Stekj lota. Un daut see dan sikj noch eemol trafen. Jo, daut wia aun de Dinjsdach, see hauden emma aun de ieeschte Dinjsdach en de Dezembamoonat Brudaschoft. Un wua see dan fresch wullen, see wullen daut met Grunt aun utlaschen, ons Gloowen. Un wua see aus Mana sikj bloos wada strieden deeden un ut Oneenichkjeit veloten deeden, un wua see werkjlich nuscht kunnen aunfangen met ons. Un wua see daut de Krauft vom Heiljen Jeist met Jo, wua Gott bewiest ons fuaz un, na, wie wieren, ekj wia noch mau een poa Moonat bekjieet, meen ekj, wiels wan dit aula passieed. Aha. Soo, un dan hast, ekj jleew, dan trock Albert äwa irjentwanea wajch, nich soo? Jo, hee, wiels hee nich mea uthoolen kunn, daut hee bloos soo väl Jäajnasch haud von aule Kaunten. Dan veleet hee de Kolonie, ons wia daut sea schod, wan hee veleet doa. Oba hee säd to ons, daut wie sullen ons nich bloos opp am veloten, wie sullen ons opp Gott veloten. Un hee jleewd, daut wia goot, wan hee eemol veloten deed, daut wie ons kunnen lieren, selfst opp Gott vetruen, nich bloos opp am, waut hee säd. Un ekj jleew, daut es sea goot jewast, wan wie lieeden ons aula unjarenaunda ons unjastetten. Un wua wie selfst musten ons opp Gott vetruen. Wow, wow. Soo, un dan, oba dan irjentwanea kjeem hee dan wada trigj un dan. Jo, kjeem hee trigj, hee kjrieech eene Oabeitsstäd, waut dichta bie wia. Un dan kunn hee emma komen. Un hee brocht dan Bibel met un dan haud wie dan wada aum Sindach Nomeddach ooda Sindach Owes, waut emma dan, waut ons dan krakjt paussent wia, haud wie Bibelstund, wua wie dan sea väl bloos von de Bibel vetalt haben. Wie haben nich, ekj mott sajen, miene Jugenttiet hab ekj bloos unja een Boom jesäten met miene Frind, waut wie dan hauden, bloos von de Bibel vetalt. Wiels ekj kjan nich een Jugendlichen aundasch aus een bät en daut Läwen. Wow. Un daut es wundaboa. Jo, daut es, ekj denkj doavon aun, ekj kaun mie nich eene bätre Jugendtiet wenschen aus daut. Un woo es et vondoag dän Dach en Waldheim, daut Evangelium wia noch emma? Jo, daut feeld sikj dan eene Tiet soo, daut wudd gaunz utgonen. Oba daut blift soo un daut wia, daut blift nich stonen. Gott bewiest sikj noch emma, wäa hee es. Mea un mea bekjieren sikj. Un woo daut von een Hoat no dän näakjsten jeit, soo woo een Hoat je daut aundre aunstekjt, jo. Un soo, wie brucken ons nich, wie brucken Werkjlichkjeit, daut es goot, daut wie daut sajen, daut wie ons bekjieet haben. Oba daut es, ekj saj daut nich, daut ekj bekjieet wia. Oba Menschen sajen, daut met ekj een aundret Läwen haud aunjefongen. Wan ekj haud nich een schlajchtet Läwen jefieet en miene junge Joaren. Jo, daut ekj haud een Fräd en mie. Wow, wow. Soo, un dan, soo aus du ieescht aum Aunfank sätst, daut dan irjentwanea best du dan doa wajchjetrocken un, jo. Aha, un dan, daut ekj haud mie dan nu met Peter Schmidt befriet. Verhäa kjand ekj am noch nich, wiels en de Kolonie. Oba wiels de Jugend hia von Nieet Läwen Kjoakj mol eemol doa han kjeem, Bibelstund han. Un hee wia doa eemol, ekj kjand am nich, haud am doa bloos eemol jeseenen. Un doa lieed ekj siene Sesta Aganetha kjanen. Un see bood mie aun, ooda see fruach mie, waut ekj schaufen deed. Un dan bood see mie aun, de Oabeitsstäd en de Klinik to schaufen. Un ekj säd bloos, jo, na, ekj jleew nich, daut daut schaufen woat, wiels miene Elren, daut, ekj wudd tus schaufen. Un wua ekj dan von miene Taunte Moot jemoakt wort, ekj vetald äa daut, waut ekj haud aunjebott jekjräajen. Un wua see mie Moot muak, daut ekj sull miene Elren froagen. Un wua ekj an dan fruach un see mie Frieheit jeewen. Un wua ekj dan meist 10 Moonat en de Klinik jeschauft hab. Un wua ekj de Tweschentiet dan uk Peter, mien Maun, kjanen lieren deed. Un na, nu sent wie uk aul een bät äwa 3 Moonat befriet. Wow, un felicidades. Gracias. Soo, daut es wua ekj nu sie. Nu woa wie dan opp eene Propiedad schaufen, doa bie toop. Daut es sea scheen. Sea dankscheen, Nettie, fa dien Zeichnis metdeelen. Ekj sie emma wada bewäacht von dise Jeschicht, woo Jugendliche eena dän aundren aunstekjen un fa Jesus läwen doonen. Ekj well die froagen, toolatst, hast du veleicht noch een mootmoakendet Wuat fa jieda Toohiera? Jo, ekj hab een Wuat von ut Matäus 7, Varsch 8. Un wua Jesus sajcht daut, ekj kaun daut mol läsen. Een Wuat von, daut sajcht en Matäus 7, Varsch 8, es dit: Wiels wäa doa frajcht, kjricht, un wäa doa sieekjt, finjt, un wäa doa aunklopt, fa däm woat opjemoakt. Soo, daut Bibelvarsch sajcht ons gaunz kloa, daut wie finjen daut, no waut wie sieekjen. Soo, ekj moak bloos jieda eenen Moot, wan du no waut sieekjst, du woascht daut finjen. Jeff nich opp, wan daut Jesus es doa un hee well daut, daut wie am kjanen lieren. Un wiels daut es wundaboa, am kjanen to lieren. Daut es scheen. Halleluja. Välmol dankscheen, Nettie, fa diene Jeschicht metdeelen. Soone wundaboare Jeschicht. Un ekj hop, daut haft die Moot jemoakt. Un halp ons daut to vespreeden no väl Menschen. Schekj daut wieda en WhatsApp, en YouTube metdeelen, en Facebook, ooda wua emma du daut metdeelen kaust. Deel daut met. Un wie freien ons, daut daut een Säajen es. Mucht Gott die säajnen un bat daut näakjste Mol. Ciao, ciao. Ekjran woat en Bolivien produzieet. Wan du met ons räden west, schriew ons em WhatsApp no Meatieekjen 591 77 88 44 79 ooda schriew ons em Facebook ooda een E-Mail no ekjran@gmail.com.